What are Hello. you doing? Sorry, Cap. ทำอะไร We're doing the dishes. ทำความสะอาดค่ะล้างถ้วยล้างชาม Most people do the dishes. What? With sponge. ทุกคนใช้แนวขัดหมอจ้ะแนวขัดหมอล้างจาน Not us. Yeah go get it When we do the dishes, yeah you told me to leave a gap when I talk. When yeah we only two words so I can put the joy together not about long about this about that about like a that that's enough yeah when we do No. the dishes, we do them with that. พ่อใหญ่จะไปเอาอันมันจะมีฝาหมอมันจะมีซ้ำตกลงไปมือกันฝนตกเลยจ้ะว่าจะเอาจะเทียพ่อใหญ่ก็เลยสิได้ลงไปเอา And it's not that our dishes are dirty. It's our dishes are buried in the pond. yeah So I've got to go and get them. มันปิวไปตามือบุญมาจ้ะมืออันนั้นไอ้ล่มมือฝนตกเลยจ้ะ You can translate this. Thailand only. be careful Oh, if I fall in, we'll get us that million views. okay First of all, we'll retrieve a dinted lid. ฝาหมอจ้ะปิวลงไป Here's my ants. Everywhere. อันนั้นมื้อเช้านี้ไปเฮ็ดวิดีโอกินข้าวแล้วก็นอนกินขนมปังแล้วที่นี่อันกินกับโยเกิร์ตอาจารย์ที่นี่พ่อใหญ่เพิ่นขำแต่ว่าตอนเพิ่นขำไปก็อธิบายแล้วว่าทำไมพ่อใหญ่เป็นจังหัวเราะเนาะก็เบิ่งวิดีโอดีๆเด้อจ้ะฟังดีๆเด้อก็สิได้เห็นตอนที่ช่วงนั้นที่เป้าแปลแต่ว่าสิให้เป้าแปลเบิดทุกคำที่พ่อใหญ่เว้ามันเป็นไปบ่ได้จ้ะเพราะว่าหยังบางทีพ่อใหญ่เพิ่นเว้าแล้วเว้าแบบหูดับตับใหม่เว้าแบบว่าแปลบ่ได้ฟังบ่รู้เรื่องนะจ้ะแล้วก็ที่นี่ห่างเที่ยก็ฟังรู้เรื่องแต่ว่าเพิ่นเว้าแบบหางเว้าอ่ะแปลบ่ได้ทุกคำนะจ้ะจังไดก็ต้องเข้าใจกันนำเด้อจ้ะเด้อ You're not going on about yogurt again, are you? yeah What was I going to say? Rice crotchets, am I in trouble? no No. So yeah. yeah Don't find any gold. so while you there you can get that thing No, as yeah. well Don't find any gold. what แล้วมันมีให้ปิวลงดอกท้องคำนั่นปิวไปใต้มือพุ่นน่ะจ้ะบ่ได้ลงไปเอาจักเที่ยอันลืมทุกเที่ยเว้าซะมึงแล้วซะก็เลยบ่ได้เอาจักเที่ย Not a good idea, no. no Take all the fun out of me day. No, when you consider it, this is washed down from there. Concrete. One. This is good than this one. มีสองอันเด้อจ้ะอันหนึงเห็นหลายอยู่แต่อันหนึงเนี่ยเห็นบ่หลายเบิ่ง Hey, you might find some dinosaurs. จ้ะผู้ใดอันบ่ Only a little bit of salt and pepper there. It's delicious. yeah okay you eat your own ผู้ใดอันบ่มีผัวเว้าดูบ่ฮู้จักดอกจ้ะว่าเพิ่นว่าหาลังเที่ยแปลก็พยายามแบบปามไว้เพื่อจะให้แปลแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่สิแปลสุคำจ้ะ Is the lid off the top of your dress? You Yeah. gotta put it back on the dress? no หาลังเที่ยแปลก็ปามคือกันจ้ะปามแต่ว่ามันเพิ่นบ่ฟังหาลังเที่ยเพิ่นก็ฟังหาลังเที่ยเพิ่นก็บ่ฟังจ้ะหาลังเที่ยเพิ่นก็ลืมโตวเนาะก็ขอแบบว่าระบายในนิดนึงเพราะว่ามันบ่ทันอีหลีจ้ะแปลบ่ทันอีหลีห้างที่เพิ่นแปะเพิ่นเว้าแบบยาวเหยียดอ่ะที่นี่ชั่วแปลสิแปลแปลลืมไปแล้วอันต้นๆน่ะจำได้แต่อันช่วงเลาะสิจบเลาะเพิ่นสิจบนะจ้ะ Only that's what happens when you have it on the gas and the gas is too high. yeah okay what you mean the gas too high what You know what? Honestly, guys, you know I am going to the beach on my own. Did you get that? yeah no I don't get that Yeah, that will never happen again. okay so
สิ้นอีกสิ้นส่วนหนึ่งจ้ะ you gotta get the stock in this Tell I you could what, laugh my head off tell you what, we're going to get a lot of fish in there, you know. yeah มันตั้งอยู่นี่นะจ๊ะเนาะตั้งอยู่หม่องมุมนี่จ้ะมันล้มมัน I'm มา so แห้ง glad I was using my tools and I took them out the box. 'Cause look, กองเปาจ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาอันนั้นไขควงเป็นสว่านเอาสว่านไปใส่งาน the instructions, ก็เหลือแต่ and I don't need ได้ instructions. เหลือแต่กองเปา I'm โช so คดีไป glad that the drill was in use ฮะ before the wind come. นี่คือหนองปลาเนาะ If Num sees this, Num isn't going to be very happy. no Oh, I'm going. Who's going to rescue me if I get stuck? I send live How come I get all the good jobs? that is a man job What washing? No. The washing is not my job. The washing and the dishes. I'm the handyman. I don't mind doing the washing and I do the dishes. But honey, definitely, under no circumstances, put that on a quick wash. Okay? It's not quick wash. Tell you what, isn't it amazing how heavy it is? If you pass me a piece of rope, you can pull this up. no you're right Hey, good quality English made furniture. yeah okay just pick up and then pick it up I want to see you get stuck there Oh, gee. เอามาจากอังกฤษประเด็นจ้ะนี่ของลูกชายเนาะลูกชายอัน This one, yeah. And look at that. Not one bit of rust. แล้วตั้งไว้นี่เนาะวันนี้ล่มมากก็เลยทางลงจ้ะนี่ขึ้นมาไว้เปิดปะนี่ How you gonna get up here I'm going to flap my wings and fly. Hey, ฮะ I'm going to flap my wings and fly. Okay What do sure you mean? What do you mean I'm going to get up? Well, I'm not going to dig a tunnel to get out of my... Yogurt! โยเกิร์ตเป็นเหตุนั่นแหละอยู่นี่อารมณ์บ่จ่อยอยู่นี่เอาเบิ่งว่าเพิ่นยังสิขึ้นมาไว้ Hey, what the top down there? ตาหมอแปลวปิวลงมึงดูจ้ะเบี้ยวเลย White Ang's not going to be very pleased with you. Why White Ang's blanket then. no Whose blanket is it? ฮะไลฟ์ป่ะ Oh, Liva's not going to be very happy with you. You ready to catch me? Good job in not cold weather too hot How's it on there where you stand on It is, yeah. Lots of amiants. What's happening? Have you found something? Sorry, I don't like killing it. Look at that, please. I have got to dig all this out and put a concrete pole in. This is nothing, this. You want me to get Stop stuck? it. You want me to get stuck, don't you? Try to get this on a camera so okay have fun with that one Hey, top quality English furniture, very heavy.
You can put on this way and then you can walk by yourself, no? Oh, what is it? That's what I tell you to do. Love it. It's going to fall. It's going to be lighter in a minute. It's just a typical day in Dunronging. What? Very pleased. I've been in there and you're the one that ended up the dirtiest. นี่แหละจ้ะโอเคจ้าอัปเดตแค่นั้นเฉยๆแบบชิวๆชิว We just showed them our little land feeding station for now. We do it upgrade. Down on tip. Once it's empty, ๆจ้ะ give it to the ants. เอาให้หมดกินจ้ะ Put them on. ไม่มีบักมีนะจ๊ะเนาะนี่ยังด้วย Put them on now. Yeah, that it need to go out, you know. This I know. you have to fit and They all do, don't they? Uh-huh. Is it dead? Is it edible or? I don't think so. If you can feed the fish, feed a little bit. And there they are. Look at them. อืม Happy ants. เอาบกม่วงไว้นี่เพราะว่ายังแหนหมดกินจ้ะหมดแดงหลาย And have you seen เรียก our, ว่าจะกินไข่ have you seen our outdoor cleaning area for willies? อืม Have you seen it? you gotta take that off here before you walk in there โอเคค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันมื้อนี้พ่อใหญ่อัปเดตไปฮอดไซนี่จ้ะเพิ่นก็ขันอันนี้นะจ๊ะเนาะให้หมดคันโต๊ะจ้าคันโต๊ะเพราะว่ามันรวมเนี่ยนิดนึงพอคนไปคนมาบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นได้จัดการซ่อมค่ะซ่อมแล้วก็สิเอาไปไว้ตั้งไว้ข้างนอกพู้นละจ้ะมันใกล้ๆเตียงพุ่นละไอ้ก็สิประกอบโซฟา Unfortunately, it's got to come to bits to be repaired. ว่าพ่อใหญ่เพิ่นซ่อมแล้วจ้ะนี่เป็นหอสั่งไฟสั่งน้ำสั่งซ่อมสั่งเฮียนสั่งสูแนวคักบ่สุดยอดโอเคจ้าแค่นี้นะคะอัปเดตนะคะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ